La leyenda que explica por qué el amor es ciego. Cuenta una leyenda que una vez se reunieron en un lugar de la tierra todos los sentimientos y cualidades de los hombres. El aburrimiento no paraba de bostezar, y al tercer bostezo, la locura, en un intento de buscar algo divertido, les propuso: ¿jugamos al escondite? La intriga arqueó mucho la ceja, y la curiosidad, sin poder contenerse, preguntó: ¿al escondite? ¿Qué es eso? ¿Cómo se juega? Es muy sencillo, contestó la locura. Yo me tapo los ojos y cuento despacio hasta 1000, mientras ustedes se esconden. Cuando termine de contar, empezaré mi búsqueda. Al primero que encuentre, ocupará mi lugar y tendrá que contar y buscar él. El entusiasmo se puso contentísimo de emoción y empezó a bailar acompañado de la euforia. La alegría dio tantos saltos que terminó por convencer a la duda e incluso a la apatía, a la que, por cierto, nunca le interesaba nada. Pero no todos quisieron participar. La verdad, la soberbia y la cobardía no quisieron jugar. ¿Para qué voy a esconderme?, dijo la verdad, si aunque me vean nunca me encuentran. La soberbia opinó que era un juego muy tonto, aunque en el fondo lo que le molestaba era que la idea no se le hubiese ocurrido a ella. Y la cobardía prefirió quedarse al margen para no arriesgarse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Comenzó a contar la locura. La primera en esconderse fue la pereza, que como siempre se dejó caer detrás de la primera piedra que encontró en el camino. La fe subió al cielo y la envidia se escondió tras la sombra del triunfo, que con su propio esfuerzo había logrado subir a la copa del más alto pino. La generosidad casi no consigue esconderse a tiempo, porque cada sitio que encontraba se lo cedía a alguno de sus amigos. Que si un lago cristalino, ideal para la belleza. Que el vuelo de la mariposa, lo mejor para la voluptuosidad. Una rendija de un árbol, ideal para la timidez. Y una ráfaga del viento, magnífica para la libertad. El egoísmo encontró un sitio muy bueno, ventilado y cómodo, pero solo para él. La mentira se escondió en el fondo de los océanos, mientras que la pasión y el deseo se ocultaron dentro de los volcanes. El olvido enseguida se olvidó dónde se escondió. Pero eso no es lo importante. Cuando la locura llegó a 1000, el amor no había encontrado todavía un lugar donde esconderse, pues todo estaba ya ocupado. Al final, en un rincón del jardín encontró un rosal lleno de espinas, y como se pudo imaginar, nadie se había ocultado allí. ¡Y 1000! Dijo la locura, y comenzó a buscar. A la primera que encontró fue a la pereza. Estaba al lado de una piedra. Después escuchó a la fe hablando acaloradamente con Dios en el cielo sobre la teología. ¡Encontrada! Y a la pasión y el deseo lo sintió en el vibrar de los volcanes. En un descuido encontró al triunfo, y, claro, pudo enseguida deducir dónde estaba la envidia. Al egoísmo, no tuvo ni que buscarlo, porque salió disparado de su escondite, que resultó ser un nido de avispas. La locura, de tanto caminar, sintió sed
y al acercarse al lago descubrió a la belleza. Y con la duda resultó más fácil todavía, pues la encontró sentada en una cerca, sin decidir de qué lado esconderse. Así fue encontrando la locura a todos. Al talento entre la hierba fresca, a la angustia en una oscura cueva, a la mentira detrás del arco iris. Mentira, ella se ocultó en el fondo del océano. Y hasta al olvido, que ya no se acordaba que estaban jugando al escondite. Pero al amor, al amor no lo pudo encontrar por ninguna parte. La locura buscó, detrás de cada árbol, en cada arroyuelo del planeta, en la cima de las montañas. Y cuando estaba a punto de darse por vencida, divisó un rosal con bellas rosas rojas que lo adornaban. La locura se acercó a él y con poco cuidado comenzó a mover sus ramas, pues por ser loca no tenía miedo a las espinas. Cuando de pronto, un doloroso grito se escuchó. Las espinas habían herido los ojos del amor. La locura no sabía qué hacer para disculparse. Lloró, imploró, pidió perdón y hasta prometió ser su lazarillo. Desde entonces, desde que por primera vez se jugó al escondite en la tierra, el amor es ciego y la locura siempre lo acompaña. Amigas, amigos, espero que esta leyenda, que esta historia les haya gustado y que además les sirva para comprender mejor por qué el amor es ciego y por qué la locura siempre lo acompaña. Aunque es una leyenda, pero nos ayuda a comprender estos sentimientos, porque la verdad es que están presentes en cada uno de nosotros y cada uno de nuestros días. Deseándoles muchos éxitos, parabienes, bendiciones, me despido con fuertes abrazos y muchos besos. Hasta la próxima.